La ganache. Dans la vieille cité française, il existait le passeur de fer, dont l'âme comme une fournaise, avec son feu bronzé la chair. Tous ses fils naissent sur la paille, pour Valérie, non qu'un taudis, c'est la canaille. Eh bien, j'en suis. Ce n'est pas une pile et une bagne, c'est le récord de ton la main, par la plume ou le marteau gagne, en suant son morceau de pain. C'est le père enfin qui travaille, des jours et quelquefois des nuits, c'est la canaille. Eh bien, j'en suis. C'est l'artiste, c'est le poème, qui s'en soucie le rêveur, à sonner à celle qu'il aime, comprend les hommes par le cœur. C'est à crédit qu'il fait ripaille, qu'il loge, qu'il a des habits, c'est la canaille. Eh bien, j'en suis. C'est normal, la face féreuse, au corps des mâles, l'œil de l'hibou, au bras de fer, à main nerveuse, qui s'entendant ne sait pas où. Toujours avec esprit mouraille, ce genre de votre mépris, c'est la canaille. Eh bien, j'en suis. C'est l'enfant que l'a dessiné, pense à rejeter ses haillons. Quand sonne sa 20e année, pour entrer dans vos bataillons, cher à canon de la bataille, toujours issu, pompe sans cri, c'est la canaille. Eh bien, j'en suis. Enfin, c'est une armée immense, vêtue en haillons, en sabots, mais qu'aujourd'hui la vieille France les rappelle sous ses drapeaux. On les verra dans la mitraille, ils vont vivre aux ennemis, c'est la canaille. Alors, il n'y en a pas davantage de papier à distribuer pour voir qu'on ait les paroles, toutes les paroles.